tienen un perro, pero algo que que tiene. solamente Quizás se rompió ropa, pero no importa a lo más. mejor no está catalizado. Quizás un kilo. Si no lo van a ver, ¿qué traes el saco? No, porque dejaste ordenado. La toalla colgada. Yo soy la que la he hecho a la lavadora. Yo las pongo en la secadora. Yo las pongo en la secadora. Por eso estamos haciendo cosas. Igual es lo que hicimos. Entonces vamos a terminar la clase interna,